כ'האב די וואך גערעדט מסתם צו הונדערטער בחורים, כ'האב גערעדט אין איין קבוצה אליין איבער הונדערט בחורים, כ'האב געהאט יעדע נאכט conferences מיט צענדליגער צענדליגער בחורים, שעות אריכות פארברענגט די וואך וואס בחורים האבן מיך גערופן בין הזמנים האבן זיי צייט, וועגן די נושא פון vape ן. איך וואלט געזאגט אז גאר גאר גרויסע פראצענט, מסתם זיכער העכער 80 פראצענט אדער אפילו העכער 90 פראצענט בחורים האבן מיר קלאר געזאגט אז זיי האבן קיינמאל אין זייער לעבן נישט גענומען קיין ציגארעטל אין מויל. זיי האבן אנגעפאנגען אלע מיט vape ן. so די שקרים וואס דרייט ענק אן די סאבאג מיט וכדומה אלע די חברה אז 34 טויזנט מענטשן האבן אויפגעהערט צו רייכערן און אנגעהויבן צו vape ן שטאטס דעם, דאס זאגט ער דיר נישט אז ס'דא מסתם אזויפיל בחורים וואס האבן אנגעפאנגען צו vape ן און האבן קיינמאל נישט גערייכערט, דאס זאגט ער נישט. יעצט זייער אסאך בחורים קומען מיט שאלות, מיט אינטערעסאנטע שאלות און איך וויל עס פשוט מסביר זיין אפאר וויכטיגע נקודות. קודם כל בחורים פרעגן מיר טאמער זיי inhale ן נישט, זיי נעמען נישט אריין די לונגען, זיי פאפן נאר. צו וואס פאפסטו? איך קען נישט זיין אנדערש ווי יעדעם איינעם. יעדער פאפט מוז איך אויך פאפן, וואס זאל איך טון? איך זאל סתם שטיין ווי א loser? so דער וואס vape ט איז א loser, נישט דער וואס vape ט נישט איז א loser. לערן דיך עס אריין אין קאפ, חשוב'ע בחור. אם מותר אדם מן הבהמה, אין, וואס איז א מענטש אנדערש פון א בהמה? אין, ער קען זאגן ניין. דער בחור וואס שטייט לעבן דיר און ער vape ט, ווייל ער קען זיך נישט איינהאלטן, ער גייט נישט אריין אין די בחינה פון אם מותר אדם מן הבהמה, דו וואס דו האלטסט דיך איין, ביסט ביסטו אין, ביסט א מענטש, ביסט א אדם. דאס איז די ערשטע זאך. ארייננעמען אין מויל אליין, האב איך גערעדט מיט דאקטער בערנהיים, עס איז דא אויף דעם זייער אסאך studies, אז זייער אסאך מחלות אויף די צונג און אויף די מויל און אויף די gum קומט פון דעם. ווייל מען נעמט אריין ציגערעטלעך אדער vape ן, נאר אן ארייננעמען אין די לונגען, so די תירוץ איז ניין ס'איז נישט געזונט. besides די חוץ פון דעם איז ס'איז נישט מעגליך אז א מענטש זאל עס ארייננעמען אין מויל און ס'זאל נישט אריינגיין אין די לונגען אויכעט, ס'גייט אריין אין די לונגען אויכעט. צווייטע זאך וואס בחורים פרעגן מיר, ס'איז דא זייער אסאך בחורים וואס vape ן נאר בין הזמנים, זאגט אין ישיבה vape איך טאקע נישט, אבער בין הזמנים, וואס זאל איך טון, ווייסט, מ'זיצט, מ'פארברענגט. און זיי ווילן וויסן צו ס'איז שעדליך נאר אז מ'וועבט בין הזמנים. די ענטפער איז יא, ס'איז שעדליך. ס'איז נישט אזוי שעדליך ווי א מענטש וואס vape ט א גאנצע צייט, פארשטייט זיך. קען דאך נישט קען דאך נישט זאגן ס'איז די זעלבע. אבער זייער אסאך מענטשן וואס האבן אנגעהויבן צו vape ן האבן באקומען געפערליכע מחלות נאר נאך א קורצע צייט, נאך א וואך, נאך צוויי וואכן, ס'איז דא אפילו איינער וואס האט באקומען א lung collapse נאך דריי טעג, so יעדע מענטש איז אנדערש, דאס איז די וויכטיגסטע זאך וואס בחורים דארפן פארשטיין און וואס אינגעלייט דארפן פארשטיין, ס'איז דא מענטשן וואס האבן א שטארקע immune system, ס'איז דא מענטשן וואס האבן שטארקע genetics, און ס'איז דא מענטשן וואס זענען מער געזונטער ווי אנדערע, ס'איז דא מענטשן וואס עסן געזונטער אויטאמאטיש שאדט עס זיי ווייניגער אנדערע זאכן אויכעט, אבער די bottom line איז איין זאך, vape ן נאר בין הזמנים איז א מזיק, ס'איז נישטא קיין שום נפקא מינה צו דו vape סט נאר בין הזמנים, צו דו vape סט אמאל דא און אמאל דארט, פארשטייט זיך איינער וואס vape ט א גאנצע צייט איז מער מזיק, אבער אבער ס'איז נישט געזונט. בחורים מוזן פארשטיין איין זאך, אז ס'איז א addiction. איז בחורים זאגן מיר איך בין נישט addicted. איז נעכטן ביינאכט האב איך געהאט א אינטערעסאנטע conference call, בחורים האבן מיך אריינגע call ט, זייער אסאך בחורים זענען געווען אויף speaker phone, און נאכדעם האט מיך אריינגע call ט נאך א בחור, ער זאגט איך שטיי דא לעבן אפאר בחורים, און און אונז ווילן מיר פרעגן אפאר זאכן, איך האב געמאכט א קאנפרענץ צווישן די צוויי קבוצות, איך האב גערעדט מיט זיי איבער א שעה נעכטן ביינאכט, און זיי האבן געפרעגט שאלות, און וואס איז געשען איז אזוי, די בחורים וואס האבן מיך גע call ט שפעטער וואס איך האב זיי געקאנפרענסט, זיי זענען געווען בערך אכצן ניינצן יעריגע בחורים, און די פריעריגע בחורים זענען געווען בערך פופצן זעכצן יעריגע בחורים, איז אלעס וואס די בחורים האבן מיר געזאגט די פערצן פופצן זעכצן יעריגע בחורים, האבן די די אכצן ניינצן יעריגע בחורים אפגעפרעגט, למשל addiction, זיי האבן געזאגט איך בין נישט addicted, האבן די בחורים געזאגט, יא איך בין אויך נישט געווען addicted אין אנפאנג, היינט זענען מיר אונז אלע addicted, אונז גיימער אריין אין שידוכים און מען פרעגט יעדע זאך, דו vape סט? און א בחור, א נארמאלע מיידל, א נארמאלע מיידל וויל נישט קיין בחור וואס vape ט, און וויל נישט קיין בחור וואס רייכערט, ווייל א בחור וואס רייכערט, זאלסט מיר שטארק אנטשולדיגן, איז א loser. ער מיינט אז ער איז cool, but ער איז א loser, that's what you are, א loser. so במילא מיידלעך ווילן נישט קיין losers, that's all. so בחורים דארפן דאס פארשטיין, יעצט ביסטו נישט addicted, אבער דו גייסט ווערן addicted. איך בין געווען די וואך אין א ישיבה פון איבער הונדערט בחורים, און זייער אסאך בחורים האבן מיך געלאזט געבעטן אז זיי ווילן הערן אז כ'האב געזאגט איך האב צענדליגע messages אויף מיין טעלעפאן אז בחורים זענען מחלל שבת, כ'האב זיי אלע געלאזט הערן, כ'האב עס אנגעצינדן, ווילסט נאך? איך האב געלאזט, ווי לאנג זיי האבן געוואלט הערן האב איך געלאזט הערן. ס'איז א צייט וואס יעדער איינער זאל מיטגיין מיט די style, יעדער איינער גייט אראפגיין פון דעם, נישט יעדער, מ'קען דאך נישט בעטן איין זאך, הערטס אויף צו זיין losers, זייטס winners און מותר אדם מן הבהמה אין צום געזונט.